Ki'ok wi' chik chi xtzolb'aleb' li tenamit chire li palaw, ut q'axal naab'aleb' ke'ch'utlaak rik'in; jo'kan naq ki'ok ut kik'ojlaak sa' jun li jukub' sa' li palaw. Ut naab'al li na'leb' kixtzoleb' wi' sa' jaljookil ru aatin. Kixye reheb' chi jo'ka'in naq yo chi xtzolb'aleb': Ab'ihomaq, ki'elk jun aj awinel chi awk, ut naq yo chi awk, wan li iyaj kinaq chire li b'e. Ke'chalk eb' li kok' xul ut ke'xwa'. Wan chik kinaq sa' pek ru, b'arwi' jay ru li ch'och', kimoqk chi junpaat xb'aan naq ink'a' cham li ch'och'. Ab'an naq ki'elk chaq li saq'e, kik'atk ut kichaqik xb'aan naq maak'a' li xxe'. Wan ajwi' iyaj kinaq sa' k'ix ru ut naq kichamo'k li k'ix, kinat'e li iyaj, ut ink'a' ki'uuchink. Ut wan chik iyaj kinaq sa' chaab'il ch'och', kik'iik, kichamo'k ut ki'uuchink: wan kixk'e 70, wan chik 60 ut wan chik 40. Toja' naq kixye: Ani wank xxik re ab'ink, chi'ab'inq. Naq kikanaak xjunes li Jesus, eb' li ke'kanaak rik'in rochb'eeneb' li Kab'laju ke'xpatz' re xyaalalil eb' li jaljookil ru aatin. Ut a'an kixye reheb': K'eeb'il eere laa'ex xnawb'al xyaalal li muqmuukil na'leb' chirix li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Ab'an reheb' li junch'ol chik chixjunil nak'eemank sa' jaljookil ru aatin, re naq us te'iloq maak'a' te'ril, us ta te'ab'inq maak'a' te'xtaw ru. Mare anchal te'xyot' xch'ool, te'xjal xk'a'uxl ut te'kuye'q te'sache'q li xmaakeb'. Ut kixye reheb': Ma ink'a' neketaw ru li jaljookil ru aatin a'in? Ut chan put ru naq teetaw xyaalal chixjunileb' li jaljookil ru aatin? Laj awinel naraw li aatin. Li wankeb' chire li b'e a'aneb' li na'awe'k wi' li aatin. Ab'an naq xe'rab'i, sa' junpaat nachalk laj tza ut naxmaq' li aatin awb'il sa' xch'ooleb'. Jo'kan ajwi' eb' li neke'xk'ul li iyaj sa' pek ru, a'aneb' li neke'rab'i li aatin ut neke'xk'ul chi junpaat chi saheb' sa' xch'ool. Ab'an maak'a' xche' rik'ineb' ut ink'a' najt ke'xkuy. Ut naq nachalk junaq raaxiik' malaj rahob'tesiik sa' xk'ab'a' li aatin, sa' junpaat neke'ch'inank xch'ool. Wankeb' chik li neke'xk'ul li iyaj sa' k'ix ru, a'aneb' li xe'rab'i li aatin, ab'an li k'oxlak chirix li k'a'aq re ru wank sa' ruuchich'och', li nab'alaq'ink wi' li b'ihomal ut li ratawankil li k'a'aq chik re ru na'ok sa' xch'ooleb', naxnat' li aatin ut ink'a' chik na'uuchink xb'aan. Ut eb' li neke'xk'ul li iyaj sa' chaab'il ch'och', a'aneb' li neke'ab'ink re li aatin, neke'xk'ulub'an xch'ool ut neke'uuchink: wan naxk'e 70, wan 60 ut wan chik 40 li junjunq chi iyaj. Raatin li Qaawa'. Thank you.